El brillo de los días simples, la casa grande, éramos 8. Una pequeña multitud de risas, juegos y voces que llenaban la casa grande, cada uno con su carácter, sus manías, sus sueños, pero unidos por la misma raíz, el amor que nos habían enseñado nuestros padres. Los tres más pequeños éramos Rosie, Miguel y yo. Rosie era hermosa, de una dulzura natural que la hacía brillar. Miguel, el menor, serio y reservado, siempre observando todo. Y yo, María, la más pilla, siempre inventando algo o metida en alguna travesura. Recuerdo que Rosie tenía el pie muy grande, y aquello era motivo de risas en casa. Para disimularlo, insistía en ponerse zapatos más pequeños, y el dedo gordo se le escapaba por delante, como una tortuga sacando la cabeza del caparazón. Nos reíamos tanto que terminaba persiguiéndonos por el patio, fingiendo enojo pero con una sonrisa que nunca podía ocultar. Mi madre nos crió con la ayuda de las dos hermanas mayores, Tere, dulce y paciente, y Loli, soñadora y presumida. Mientras tanto, mamá cuidaba al más pequeño, Miguel, su niño consentido. También estaba Pepe, sereno y callado, Lulú, introspectiva y misteriosa, y Gabriel, la chispa de la familia, siempre provocando risas donde fuera que estuviera. Una mañana, Gabriel salió apurado a la escuela, olvidando ponerse el pantalón. Solo llevaba los calzoncillos. Recorrió buena parte del camino, hasta que las miradas de los demás niños lo hicieron volver a casa rojo de vergüenza. Aunque trató de esconderse, sus carcajadas llenaron el día, y por mucho tiempo fue protagonista de las bromas familiares. Yo también aprendí mis lecciones. Un día decidí vestirme con ropa de mis hermanas mayores, queriendo parecer grande y elegante. Pero me quedaba enorme, y al llegar a la fiesta todos miraban y murmuraban. La vergüenza me quemó el rostro y regresé a casa llorando. Me puse mi ropa de siempre, la que conocía mi cuerpo y mis juegos, y entonces sí pude disfrutar de la fiesta. Aprendí que ser una misma siempre sienta mejor que cualquier disfraz. Rosie y yo compartíamos no solo juegos, sino imaginación. Uno de nuestros favoritos era fingir que yo era la prima que venía de la ciudad al batey. Me ataba un pijama en las caderas, hacía un peinado exótico inspirado en las revistas y tocaba la puerta como si acabara de llegar de un largo viaje. Rosie me abría con aire elegante y decía, «Prima, qué moderna estás, qué bueno que viniste. Cuéntame, ¿cómo es la vida en la ciudad?» Y entonces comenzaba nuestro espectáculo. Bailes, risas, juegos inventados que llenaban la tarde de felicidad, hasta que el sol se escondía y la sirena del central marcaba el fin de la jornada. Crecí rodeada de hermanos que fueron mis primeros amigos, mis maestros y cómplices. De ellos aprendí a compartir, a tener paciencia, a reírme de mí misma y a querer sin condiciones. Cada uno sigue viviendo en mis recuerdos como una nota distinta de una misma melodía. La de mi infancia feliz, que aún resuena cuando cierro los ojos y vuelvo a aquella casa grande de Texas. Un día de lluvia. La lluvia empezó a media tarde, fina al principio, hasta volverse una cortina espesa que borró el patio y el camino. En la casa, el aire olía a ropa húmeda y chocolate. Cuando el cielo se puso gris del todo, supimos que el día era nuestro. Éramos 8 y el encierro era un campo de batalla. Las fichas del parchís se perdían bajo el sofá, alguien hacía trampa en el dominó, y los mayores discutían por las reglas inventadas sobre la marcha. El ruido era tanto que ni la radio podía competir. Yo, la más pequeña, me reía sin entender del todo las razones de cada pelea. Bastaba con oír sus voces mezcladas, sentir que todos estaban ahí. A veces, cuando la lluvia aflojaba y no tronaba, salíamos corriendo al patio. El agua caía tibia, y pronto se unían los niños del barrio, chapoteando entre charcos como si el mundo se hubiera vuelto un gran juego. No había límites ni relojes, solo risas, barro en las piernas y la certeza de que nada malo podía pasar bajo aquella lluvia. Ahora, cuando llueve, cierro los ojos y escucho ese eco. Las risas, los reclamos, el golpeteo del agua en el techo. Y pienso que aquel caos era en realidad una forma perfecta de amor. Desordenada, ruidosa, libre, pero infinita. El internado ir al internado fue,
para mí, una aventura. Había oído tantas historias de los mayores que, cuando por fin me tocó, sentí que me esperaba un mundo nuevo. Dormitorios largos, uniformes recién planchados y un rumor constante de pasos y risas por los pasillos. No estaba sola. Dos de mis hermanos estudiaban allí también, cada uno en su grado, y eso hacía que el lugar no me pareciera tan ajeno. Nos cruzábamos a veces en el recreo o en el comedor, apenas unos segundos, pero bastaban para sentir que una parte de casa seguía conmigo. La rutina tenía su propio ritmo, clases, tareas y noches en las que el murmullo de las compañeras me arrullaba más que el sueño. Pero lo mejor de todo ocurría a mitad de semana, cuando mis padres llegaban de visita. Se anunciaban con el aroma antes que con sus voces. El café con leche y el budín de mamá llenaban el aire de un calor que ningún invierno podía apagar. Fue también en ese internado donde conocí a Mario Orlando, mi primer novio. Nos hablábamos poco, apenas unas frases entre recreos, pero esas palabras bastaban para llenar el resto del día. Me hacía reír con sus ocurrencias y cuando me miraba sentía una alegría nueva, distinta a la de casa, como si algo en mí empezara a despertar. Nos sentábamos juntos alguna vez bajo un árbol, compartiendo silencios torpes y promesas que el tiempo se encargaría de borrar, pero que entonces parecían eternas. Ahora, cuando siento el olor del café recién hecho, vuelvo a ese patio. Puedo ver las manos de mi madre envolviendo el budín, el brillo en los ojos de mis hermanos, y también a Mario Orlando, sonriendo entre la lluvia leve de la memoria. Y pienso que en ese tiempo todo era comienzo. El amor, los sueños y la certeza de que crecer también podía ser dulce, el baile del bikini. En el internado los viernes eran diferentes. El aire se llenaba de música, las aulas se vaciaban un poco antes, y los del grupo de baile y teatro, mi grupo, tomábamos el escenario del pequeño salón. Era nuestro momento de brillar, de jugar a ser artistas bajo las luces amarillas del colegio. Aquel día, el número final era un baile alegre, de verano. El vestuario, un bikini con una falda corta de colores. A mí me pareció de lo más natural. Después de todo, era parte del espectáculo. Pero no contaba con que uno de mis hermanos, siempre atento a mis pasos, estaría entre el público. Cuando terminó la presentación, lo vi venir entre la multitud, ojos abiertos, cejas tensas, el gesto de quien ha presenciado una tragedia. No dijo palabra hasta que crucé el patio. Entonces empezó a perseguirme por los pasillos gritando que se lo diría a mis padres. Yo corría muerta de risa y vergüenza, intentando explicarle que era solo un baile, que no había nada malo. Pero él, fiel a su promesa, cumplió con su deber de hermano mayor. La noticia viajó rápido, y en la siguiente visita mis padres ya lo sabían. Papá sonrió sin decir mucho. Mamá me miró con esa mezcla de sorpresa y ternura que solo una madre puede tener. Después de todo, seguía siendo su niña, la que aún se emocionaba con los aplausos. Hoy, cuando recuerdo aquella cena, no puedo evitar reírme. Ese día entendí que crecer también era aprender a bailar entre las miradas, las que te cuidan, las que te juzgan y las que, sin decirlo, te quieren más de lo que uno imagina.